Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di subuh kali ini hari Jumat 7 Juli tahun 2023 kita akan share video tentang suara burung yang sangat merdu ya teman-teman. Nah, ini penampakannya di pohon mangga nih suara burungnya. Biasanya dia di sini. Kan udah mulai kedengeran kan, kayaknya kabur ini burung. Dan itu pohon, dan itu buah mangganya. Kita zoom ya teman-teman. Suara burungnya hilang teman-teman. Alhamdulillah suara burungnya ada lagi. Nah, ini kalau di tempat teman-teman namanya burung apa ya? Kita kurang tahu juga nih nama-nama burung. Hilang lagi.